Dari thon 98 lôn ka lôn dong-dong ateueh panggong lagée nyoe. Man awai lôn dong, lawét nyoe lôn duek, kon lôn peuabu-abu droe, kon lôn peumalem-malem droe, teutapi kareuna na sesuatu bak badan sehingga han jeuet tadong, gaki lôn hana timang, siblah nyang ka u likot, Allah Taala sedang memberi cobaan bagi lôn, gaki siblah hana meunyu. Nyang geupeugah lé ureuëng stroke. Pakon ék stroke? Leubeh pikiran, kon leubeh kolesterol. Ha, peureuséh moto Chevrolet jameun ataupun Honda Super John. Honda Super John meutuléh inan bak kilometer 70, ilôn kuplueng 120, teulheueh lam sét. Ataupun putôh taloe gah. Hai tapeuteuk. Geubri cobaan lé Allah Taala, biasa mantong. Nyoe pih lôn jak-jak nyoe lé lôn ngieng doa awai. Doa aneuk yatim nyan begitu dahsyat luar biasa. Hana lôn jak rumoh sakét, hana sapeue-sapeue, artinya hana daya terapi pih. Lôn deungoe awaknyan idéh hidayah meudoa, lôn kheun amin. Ngon ureuëng nyoe ramé-ramé, aneuk miet, aneuk yatim cék-cék nyan meudoa tika sakét teuh. Nyan teuh sakét phon. Peugah lé awaknyan, "Ya Allah, Teungku Nabi, ya Allah, Teungku Abiya, beupuléh inoe aju kamoe, hana lé ayah meuh, hana soe peubuet kamoe, hana soe bi bu kamoe." Geupeugah lé ureuëng nyoe, "Hai nyak, bék meunan, Abiya tamé rumoh sakét, hana jeuet jak rumoh sakét, hana rumoh sakét. Ha, Abiya inoe aju putéh, ya Allah, Teungku neupeupuleh Abiya lôn inoe aju." Iklik ramé-ramé, aneuk manyak cék nyan. Dudoe meumet-met lom jaroe lôn. Lôn cok keusimpulan, lôn teubiet hidayah, berarti aneuk yatim nyoe luar biasa. Barokah lôn hana kuteupeue aneuk yatim meunan-meunan, karena droe ku yatim. Até yatim lôn jameun sama lagée yatim awaknyan cit. Hana teuingat, hana nyoe, hana jih. Rupanya aneuk yatim nyoe weueh meumasalah, seunang juga akan timbul masalah. Gampông nyang teutiek-tiek boh aneuk yatim, beuramé that ureuëng kaya, teutap gampông nyan hana keudamaian. Beuhayeue-hayeue that ureuëng lam gampông. Meunyoe aneuk yatim hana moh tau, ureuëng gasien deuk-deuk droe, teutap sabe keudroe-droe di tanyoe na dawa. Nyan kunci. Ka jeuet bék tamayang lé. Ka seb tapeukeucewa awaknyan, ka seb. Ka jeuet lôn jak-jak nyoe, saya mengakui pribadi saya bersalah. Adak pih tanyoe na salah, tapi Allah Taala na geumeujanji bak geutanyoe geubri keampunan. "Faman taba min ba'di zulmi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Kalau kamu memang benar salah, gata ka salah neupeugah lé Allah. Nyang agam salah, nyang inong salah, nyang muda salah, nyang tuha salah. Putra salah, kesalahan kita berbuat kezaliman. Kenapa kita zalim? Karena kita kebodohan. Karena dalam pada geutanyoe mantong na kebodohan. Pakon bodoh? Karena tak punya ilmu agama. Kita dilahirkan dalam dunia, ad-dunya zulmun. Dunia ini penuh dengan kegelapan. Artinya dalam dunia penuh dengan kejahatan, banyak kesalahan. Dunia adalah tempat menerima cobaan. Geutanyoe nyang hana tabeuet hai tateurimong. Keuneulheueh buet lé geutanyoe tapeugét pelampiasan, taikuti hawa nafsu dan lain sebagainya. Makanya, ayat beurangkapeue tabaca malam nyoe. Bunoe na tabaca ayat saboh. Andai kata ureuëng nyang na dalam gampông, manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe, item meuiman, item takwa keu Allah, maka Allah Taala geupeumudah urusan usaha dunia dan akhirat. Laôt darat geupeumudah lé Allah. Walakin kazzabu bi ayatina, tetapi karena kita zalim, karena kita mengkhianati, akhirnya Al-Quran itu tidak pernah terbaca. Na neutukon, nyoe malam nyoe ka tapeugah haba, nyoe na ureuëng droen ramé-ramé. Bahkan na gurée-gurée geutanyoe malam nyoe inoe. Teukeudi andai kata na keusalahan bak lôn peugah, na gurée tukang peutupat. Ilôn pih ka lôn teuntée beutôi lôn that bak lôn peugah nyoe. Lôn juga manusia biasa, na silap, na salah. Allah neupeugah lam Quran, sebenarnya hudal lil muttaqin. Tanzilul kitab la raiba fi hudal lil muttaqin. Bak surat Al-Baqarah, inan kon Allah Taala ka neupeugah. Bak phon surat Al-Baqarah, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Al-Quran bukan berita yang perlu diragukan. Al-Quran merupakan hidayah, petunjuk, jaminan keselamatan bagi siapa? Muttaqin. Yang jeuet, yang tem patéh, yang bisa menjadikan Al-Quran ini sebagai arah dalam kebenaran, yang mau mengakui Al-Quran adalah lambang hidayah, lambang petunjuk yang benar yang akan membawai kita kepada syurga, kompas kehidupan geutanyoe Quran. Soe nyang tem patéh, muttaqin neupeugah lé Allah. Manusia yang takwa kepada Allah, manusia itulah yang mau menerima Al-Quran. Kiban ilée ureuëng takwa nyan? Meunyoe tatanyong kiban ureuëng takwa, tanyoe hana tadong jaweueb. Alhamdulillah, malam nyoe tapeugét Maulid Nabi. Tacok jawaban Rasulullah. Nyoe di antara faedah tapeugét Maulid. Taneuk peumaulid keulayi nyang Nabi peugah. Artinya nyang hana trok bak geutanyoe lom tapeutrok. Bacut-bacut. Tamita gurée, tamita iéleumé. Neupeugah lagée nyang Nabi peugah, soe ureuëng takwa nyan? Orang takwa adalah sebagaimana yang ada dalam Al-Quran banyak kemudahan. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyoe kan? Nyang pikiran lôn, ata nyang kupeugah bak droe bunoe kalau habéh kupeugah. Dan kan ka tuwoe, kubék neupike ka kupeugrôp-peugrôp kon. Kuhuwoe u laén siat, enteuk até kupuwoe bak sét bék le that peurtanyaan. Ya. Janji bunoe lôn ngon droeneuh lôn peugah. Óh watée sahabat geujak peugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, ék pri seumayang siat?" Dudoe tapeugah treun ayat. Idong meunteuho dan lé lôn meutan ingat ku. Ha, nyoe kan kujak gantung-gantung pikeran droeneuh. Meunyoe lôn jaweueb aju ata nyan, sama dengan meunyoe hana lôn peugah ata nyoe ilée, hana tatuoh kombinasi. Takubah ilée ata jih siat, that treuk tapuwoe bak sot. Nyoe karab trok. Allah Taala neupeugah lam Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Orang yang takwa itu tak ada kesusahan. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rezeki itu mudah karena rezeki adalah ciptaan Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tak ada makhluk manapun yang ada dalam dunia yang rezekinya tidak ada. Selama mantong na tanyoe dalam dunia, selama tanyoe mantong taudeb lam dunia, adak geutanyoe manusia ataupun makhluk laén, Allah Taala ka lheueh geumeujanji mandum makhluk na rezeki ka lheueh geukeubah lé Allah. Ragu geutanyoe deungon janji Allah, kita meragukan tentang Allah. Meunyoe tamita péng uroe malam, takubah ibadat peue nyang na, kita berpaling hanya demi harta, kita meninggalkan perintah Allah Taala. Na'udzubillah, syedara meutuwah. Beurangkasoe mantong nyang ingkar secara jahil, "Man jahada kafara." Orang yang ingkar, kamu itu akan murtad di hadapan Allah. Na'udzubillah min dzalik. Tanyoe tamita péng uroe malam, tujuan taneuk keubah pusaka keu aneuk. Tanyoe tamita harta uroe-uroe malam, yo taneuk tanyoe kok gasien meuhana lé geutanyoe singoh. Hai, meunyoe bit neumita péng neureuloh agama, karena droen reuncana neuk peumulia aneuk, neuk peutimang keuluwarga, bék deuk-deuk troe aneuk neuh, berarti droeneuh secara tidak langsung hana neupatéh lé Allah Taala mantong na. Kenapa kita meragukan? Padahal itu sudah ada dalam jaminan Allah. Ka lheueh geupeugah lé Allah Taala, gohlom lahé kah, raseuki kah ka lheueh kukeubah lam donya. Man hana lagoe, kon hana. Kita tidak bersyukur terhadap pemberian Allah. Gadoh tapeugah-peugah han sép, padahal Allah geubri sudah mencukupi. Tetapi karena nafsu kita serakah, akhirnya kita tidak peduli dengan pemberian Allah. Nyan letak kesalahan geutanyoe. Al-Quran pun kebenaran. Tapi tanyoe ragu teupakon, karena tanyoe hana takwa. Neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, berarti hayeue that ureuëng takwa nyan?" "Hayeue," nibak Nabi. "Kiban cara lé ngat jeuet keu ureuëng takwa nyan? Apa yang mesti kami lakukan? Semoga Allah Taala memberi kesempatan kepada kami ini menjadi orang muttaqin." Rasulullah menjawab, "Nyang benteng baloi lôn hai kujaweueb." Hai, karena agama ka na geutanyoe. Hanjeuet peuna-peuna agama nyoe. Agama lagée nyang kana. Neupeugah lé Nabi, meunyoe droeneuh tanyong kiban cara takwa, neujaweueb lé Rasulullah, "Semoga jawaban nyoe jeuet geutanyoe. Semoga jawaban nyoe jeuet tajok keu aneuk geutanyoe. Semoga jawaban nyoe jeuet keu masyarakat geutanyoe, karena geutanyoe umat Nabi Muhammad. Geutanyoe malam nyoe taneuk peulahé keulayi nyang pernah geupeulahé lé Nabi. Bék roh tanyoe ureuëng som agama. Bék roh keuluwarga geutanyoe ureuëng som nilai-nilai dakwah Rasulullah. Ubé ék tapeuteubiet, taci peuteubiet. Ubé ék tajalankan, tacoba jalankan." Neujaweueb lé Nabi Muhammad, "Orang takwa itu adalah manusia yang setia dengan agama Allah." Yang setia dengan agama tidak ada jalan lain kecuali hanya setia dengan ilmu agama. Nabi neukheun dalam hadis, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Kalau kalian bertanya, bagaimana caranya supaya kita menjadi orang yang takwa? Dengan nilai ketakwaan itu, Allah Ta'ala akan mudah memberi jalan keluar di saat kita punya masalah. Udeb lam donya nyoe memang donya nyoe serba masalah. Diri donya geupeugét lé Allah ngon masalah. Makanya tanyoe nyang tinggai lam donya sabe-sabe dalam masalah. Salah sendiri tanyoe tinggai dalam dunia. Tetapi lari daripada masalah dunia hana mungkin. إن الله وملائكته يصلون